Eto, projekt Kravata oko Hrvatske broji kilometre, ali i sve ljepote Cetinske krajine. Uz zvuke sinjske rere ekipa s crvenim koncem promovira skrivene čari dalmatinskog zaleđa. Vezanje kravate preko Cetinske krajine započelo je u Tijarici, mjestu malom, stoljećima opjevanom. Dobrodošli u mjesto gdje prestaje se pjevati ganga, a počinje rera. Momci koji dostojno vuku kravatin konac tu su pokušali biti još veći junaci. Ok, može reći. Mola moja, kako se ne stidiš? Ovom jedinstvenom doživljaju sitne nedostatke nitko nije brojao. Odlično je. Prvo iskustvo, jako neobično, ali jako zanimljivo. Je li teško pjevati rep? Nije, samo dahte punim plućima i ispustite zrak. Lokalni momci pokazali su nam i svoju neobičnu sinjsku kapu. Anegdota je kad su Sinjani napitali, mate, di ti je kapa? A on je rekao, asti gospe, a prođi s druge strane pa će je vidjeti. A nije mala stvar da kravata prođe ulicama po kojima je slavni rimski car tražio nevjestu. Jedna zanimljivost vezana za ovo selo je legenda da je upravo iz ovog sela bila žena cara Dioklecijana. A naime i kroz samo selo proteže se stara rimska cesta, pa je jedno brdo u Tijarici dobilo ime Rimnica. Od nekadašnjega mnogoljudnog sela ostalo je tek 700 čeljadi, pa za povratak stare slave mlade snage za 10-ak dana priređuju treće po redu dane komina, pure i bronzina. Izravno pred očima posjetitelja pripremaju se sva stara jela: pura, grah, raštika, privrte, uštipci, taloga, lovački specijaliteti itd. Feštat će se u Tijarici i uz treskavicu, ojkavicu i reru, s čijim zvucima su dečki krenuli dalje. Sad ćemo lagano kroz ove visorove pjevat reru, da. Biće nam lakše. Uzbrdo i nizbrdo kroz voštane, tragom konca zaustavi se i pokoji skakavac, kojega je dobro sačuvati za uspomenu. A što tek reći za izvor Rude u prekrasnom krškom krajobrazu? Ovo je bila usputna stanica, ovako nešto nismo mogli propustiti. Malo smo se osvježili, voda je pitka i stvarno je fina. Baš je ugodno za pit. Ovdje na Rudi bolje kupat se nego na moru. Umjesto kupanja, crveni konac nastavio je dalje tražeći nove izazove kraja Cetinskoga.